Lemekeza Yehova, moyo wanga, ndi zonse za mkati mwanga zimulemekeze. Iye amene yakhululuka machimo ako nachilisanso matenda ako wonsewo, ali yemweyo, aliye, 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 mfumu ya zonse, ali yemweyo, aliye, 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 mfumu ya zonse. Lemekeza, lemekeza Yehova, moyo wanga, ndi zonse za mkati mwanga zimulemekeze. Iye amene yakhululuka machimo ako nachilisanso matenda ako onsewo. Ndiulandireni, okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Itchale, mtumiki wanu believer, lero pa 15 January 2025, muvi wachiponyeponye, subtopic nyimbo zolemekeza ndi kutamanda Mulungu. Tikuwerenga buku la Machitidwe a Atumwi, chapter number 16, verse number 25. Tidzawerenganso Salimo 18, verse number 1. Tiyendere limodzi. Machitidwe a Atumwi, kapena kuti Ntchito za Atumwi, 16 verse number 25. Oh, haleluya! Pa 25 akuti, "Koma ngati pakati pa usiku Paulo ndi Sila anali mkupemphera nayimbira Mulungu nyimbo, ndipo andendemo anali nkuamva. Ndipo mwadzidzidzi panamveka chivomezi chachikulu, chotero kuti maziko a ndende anagwedezeka ponsepo, pamakomo ponse panatseguka, ndi maunyolo onse anamasuka. Pamenepo anautsidwa kutulo mdindoyo, anaona kuti pamakomo a ndende patseguka, ndipo anasolola lupanga lake kuti adziphe yekha, poyesa kuti andendemo adathawa. Koma Paulo adafuula ndi mawu akulu nati, 'Usadzipweteke wekha, tonse tili muno.' Ndipo mdindoyo adalum ada ada adalu adatani ada adayitanitsa nyali natumphira mkati, ali mkunthunthumira ndi mantha akulu, nagwa pamaso pa Paulo ndi Sila." Ehe. Oh, haleluya! "Natulutsira iwo kunja nati, 'Ambuye, ndichitenji kuti ndipulumutsidwe?' Ndipo iye anati, 'Ukhulupirire Ambuye Yesu, ndipo udzapulumuka iwe ndi pabanja pako.'" Nyimbo zolemekeza. Tiwerengenso Salimo chapter number 18. Salimo chapter number 18, mawu otsogolera nyimbo yoyamika Yehova, verse 1: "Ndikukondani Jehova, mphamvu yanga. Yehova ndiye thanthwe langa ndi linga langa," ndi nyimbo twi, "ndi mpulumutsi wanga, Mulungu wanga, ngaka yanga. Ndidzakhulupirira iye, chikopa changa, nyanga ya chipulumutso changa." Atate, ulemerero, matamando, mayamiko, malemekezo zikwere kwa inu. Ndinu wamkulu, ndinu wodabwisa, ndinu wopambana, mwini chilengedwe chonse. Palibe ofana nanu, palibe olingana nanu. Mulungu amene mudalenga dzuwa, Mulungu amene mudalenga mphepo, inu amene mumayenda pamwamba pa madzi, Mulungu amene mphepo ndi mafunde zimakumverani, wamkulukulu ngati inu Jehova kulibe. Tansaka tansowa, Mulungu sakupezeka ngati inu. Tilinso pamaso panu, tilankhuleni, tiphunzitseni, tidzudzuleni, ndipo tidzamva mdzina la Yesu, amen. Believer, dzulo tinali pano, timanena kuti overnight, mapemphero a usiku, mapemphero ochezera, mapemphero, mapemphero. Dzuloli tinaona ife Danieli pamodzi ndi anyamata aja a Yuda akupemphera mu usiku chifukwa cha maloto amene mfumu Nebukadineza adalota ekha nkwayiwala. Chimfumu chimenechi nchoyipa, ndi chimfumu cha nkhanza kwambiri. Believer, undivomereza, maloto sungafunse munthu amene agona nyumba ina kuti akuuze zimene walota, ayi. Chodziwika pa dziko pano, munthu amafotokoza maloto wache kwa adzitumiki, atumikiwo amasulire maloto. Koma chimfumu ichi Chinebukadineza chimafuna kuti anthu adzitumiki amuuze zimene alota, kenako amasulire maloto. Chimene chidachitika nchonena kuti mkulu uyuyu maloto amene adalota adayiwala, and zimenezi zimachitika kwa aliyense. Believer, sanditsutse, udalotapo udayiwala, and kutacha udanena kuti usiku ndalota koma ndayiwala, and zimachitika zimenezi. Ndipo ukayiwala sumazunza munthu, olo akazi ako sungazunze. Ine nganiza kuti Nebukadinezarayi, ngati padali munthu amene akadamfunsa kuti ndikumbuse, adali mkazi wake pa bedi limodzi, chifukwa nthawi zino ukamalota munthu umakhoza kuyimba kapena kung'ung'udza kapena kudzigwedezagwedeza, zimatheka. Believer, sanditsutse, kumangomva ndithu kuti mamuna wako ah, mama, iwe, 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 usamale, usamale, usamale. Ena mudagwedeza napo, mudadzusanako kuti mukulotanji, ndikumva munena kuti undisamale, undisamale, undisamale. Mukulotanji darling? Mukulotanji akazanga? Zimene si, believer, zakhala zikuchitika. Ndiganiza kuti mwina akadamuza mkazake, usiku ndalota, sudamve kung'ung'udza, usiku ndalota sinimabwebwera, usiku ndalota, chonde akazanga, sudamve voice ilonse ikuchoka pakamwa panga ine ndili mtulo, inu mukumvetsera? Kenako ngati mkazi akunena kuti sindamve, wayenera kummanga, wayenera kumkwapula, wayenera kumpha. Adali mkazi wake, ife adali bedi limodzi. Waya kuzunza ena, waya afuna aphe anthu osalakwa, waya afuna aphe anthu ogona nyumba zina. Chimfumu choyipa, chimfumu choyipa. Ndiye chigamulo chidabwera, anzeru onse, akasidi onse, aliyense aja amene ankaphunzira aja, nonse ndikuphani ngati simundiuza maloto anga. Anyamata amaona ngati zaphada zamasewera. Mfumu, tiuzeni. Ati ndayiwala, ndipo ngati simundiuza maloto anga nonse mukuphedwa nonse. Kenako adona chinkhope chache chasandulika mwene mfiti, mfiti Nebukadineza, mfuti ili mmanja, chikwanje chili mmanja. Maloto simundiuza, maloto simundiuza, mukusewera nane inu, maloto simundiuza maloto anga. Anthu aja, kani zinthu zili serious. Kena nkumati ngati mufuna mutiphe, mutiphenso ndi anyamata aja amndende Ayuda, achina Danieliso mwaphe, chifukwa nthawi imene nkuti Danieli atakwezedwa, achina Misaelo, achina Azariya aja, atakwezakweza akuyang'anira mmadera. Mukayang'ana buku la Danieli, believer, limodzika ndi zimenezo. Dada, sitingafe tokha, ngati kuli kupha tiphedwe pamodzi ndi anyamata ndende. Ne nkhani idampeza Danieli ndi mnyamata uja Ariyoki. Ndiye malemba anena kuti Danieli itampeza nkhani adapita kwa mfumu nkumuwuza kuti mutipase nthawi yopemphera, and nthawi itavomerezeka, Danieli ndi anyamata atatu adali ndi overnight, mapemphero a usiku. Adayamba mu usiku kulemekeza, adayamba mu usiku kupemphera, and Jehova adazivumbulutsa usiku omwewo ndikumuwuza Danieli kuti Nebukadinezara alota maloto awa, tanthauzo yake ndi. Kenako mmampa pamene ankampeza Mfumu, ndabwera, utha kundiuza maloto anga komanso kumasulira kwaja. Ati si Danieli tuye, koma pali Mulungu wa Israeli amene ine ndimakhala pamaso pake, amene ine ndimampembedza, ameneyo afuna uze mfumu maloto amene alota ayiwalawo, kenako amuze mfumu kutanthauzira kwake. Ati, Okay, Mulungu amene ali mwamba mali amene umona pano ndimene ankamuza eti kumuza ati mutakhala pakama pano, mmutu mwanumu munkaganiza zamtsogolo. Mamona Mulungu, believer, Mulungu ngopya, amadziwa zolingalira mmaganizo. Ukamaganiza za upandu, Mulungu amadziwa. Ukamaganiza za upandu ndi amunako, ukamaganiza za chigololo, amadziwa. Ukamaganiza zoyipa pa anako, ukamaganiza zonyasa, amadziwa. Ndi akumuza Daniel, mfumu ameneyi atakhala pakama wake amalingalira za mtsogolo. Ukamuyambe ndi pamene ndakumuwuza madala, inu mutakhala pakamapa mumalingalira za mtsogolo, tsogolo idzakhala bwanji, dziko idzakhala bwanji, kodi zidzayenda bwanji kutsogoloko? Ati muli choncho mudangoona chifano chachikulu, chifano big, and chifanocho chidali chonyezimira komanso choopsa pochiyang'ana. Ndiye chifanocho mutu wake udali wa golide, mchifuwa mwachemo mwa siliva, Manja ake ndi musimu adachimasulira chonse chicha, chifano chonse chicha chamkuwa, mbali inayi mwa mkuwa, mpakana miyendo inayi chitsulo, mwina mudongo, mpakana kumusi. Ndamuza kuti muli chipenyerere choncho mudangoona mwala watsakamuka. Pochoka mwalapo osapadziwa, udangotsakamuka mmwamba, manja palibe, ndikudzaphwanya chifano chija ndikuchiperesa. Kenako mphepo kochoka yosedziwa ndikudzatani? Ndikudzaulusa chifano osapezeka, koma mwala udatsika kumwamba uja udasanduka chiphiri. Bwana, maloto anu ndi amenewa? Ati yes. Kumasulira kwache ndikuuzeni ndi uku. Haleluya! Chifano mudachiona chosiyana mitunduchi ni mafumu olekanalekana amene adzabwere, and mutu wa golide ndinuyo. Mukachoka ino padzabwera mfumu ina wa siliva, ukachoka wanu udzabwera mfumu ina wachani? Wamkuwa, ocheperapo mphamvu. Kenako udzabwera mfumu ina wacha wachitsulo, kenako sodongo, chifukwa kuti chitsulo ndi dongo sizimalumikizana. Mafumu adzakhala kugwebana mtsogolomo, ndipo zili choncho. Yawe chimene adzachite, adzatsitsa ufumu mtsogolomo ndikudzamaliza kudzaperesa, kudzaononga dzimafumu idzi, ndipo Khristu, ufumu wa mwambawo, ndi umene udzalamulire. Ndiye Yesu, mfumu ya mafumu, wotsika kuchokera kumwamba. Tili mwadzi mwana Mulungu. Idzidzi zidavumbulusidwa mu overnight. Tikamati tili ndi overnight, si nthawi yongoliza mkonono ntchali chomangogona, ayi. Ena ogonawo mukamalengeza mozona kuti ogona nonse musabwere, amene mumagonagona muli ndi vuto yatulo kwambiri, musabwere ku overnight imene tikufuna anthu adzapemphera kuno, tikufuna anthu adzalemekeza kuno. Haleluya! Nayenso Petro atamangidwa eklezia, adampemphera. Tinazona zilo zimenezi, adampempherera, Mulungu adatsika mpulizoni. Believer, ndikutsimikizire, pali ziwanda zimene zimakugada, zikukutchinga kwambiri ku bizinesi yako. Pali ziwanda zimene zikukutchinga kwambiri pa banja pako, moti banja yako ligwedegwede. Pali ziwanda zina zimene zayikidwa ndi mifuti m'manja kuti zizingukugada, zikutsekere. Ndikukamba ndi wina uli mpulizoni, usweka upemphera, usweka overnight, kumwamba kukuyendere, kumwamba kutsike, believer. And wamwamba yakatsika ndi kuwala pa iwe, zitseko za ndende zimatseguka zokha. Asilikali amagona tulo folofolo, zitseko zotsiriza kutseguka, kuchita kumveka voice, za asilikali zonse zidzagona. Believer, phunzira kupemphera wekha. Tikamene overnight, usamadikire ya gulu. Kuteku wina kupemphera kwache mkwa pagulu pagulu, wina akati kusala kudya ndi pagulu pagulu pagulu. Pano tikangomaliza kusala kudya pamkate, ndiye sasaso kudya. Ku church ikangodusa fasting ya 40 days, ndiye sasalaso kudya. Timanena kuti tikutsegulira kusala kudya, osati tikutsekera, ayi. Moti 21 days imene tatengayi, tikutsegulira ma fasting a chaka cha 2025. 40 days imene atengadwa ndikutsegulira ma fasting a chaka chino, ndiye kuti tisala kudya kwambiri, tipemphera kwambiri, tilemekeza kwambiri chaka chino. Tikutsegulira. Wina ndi tambwali, adzadikiranso pagulu. Nyumba mwako sungapemphere wekha overnight yako yako, nyumba mmene umakhalira ndi amuna ako. Mmene zachuma zikukuvutirani, olo mulime sizimayendayi, daily ndi amunanu mumangolumana, ana anu kusukulu samakhoza, ana anu sakulongosoka, kuntchito zikuvuta, koma daily kumangogona basi. Mpata, mpata, mpata woti mupemphere nokha nyumba mwanu mulibe. Overnight yawekha nyumba tapanga, ukhoza kupemphera nyumba mwako olo 5 hours wekhawekha overnight. Zimene aphunzitsa zija, yamba kulemekeza. Utalemekeza ndi kutamanda, pempha ufumu wamwamba utsike pa iwe, utsikenso mwa akazako. Uli ndi ana 6, apase 5 minutes mwana wina aliyense, mkazi wako mpase 10 minutes. Uli wekha wekha nyumba mwako kusopemphera ngakhale 7 hours, kupempherera mpingo, kuwatchula anthu 100, kutchula Mr Chimtengo ndi mkazi wache Nansusi, kwapemphererenso, kwapasa 5 minutes, 5 minutes, Mr Chimwala ndi mkazi wache kumpemphereranso, ana awo kwapemphereranso, mabanja 100 kwapempherera, ndi kunja kuja mbe mbe mbe. Ukamaliza pamenepo, nyengo zakonso kusintha. Mundimva? Overnight ya inu ndi akazanu, overnight ya inu ndi mwana wanu, overnight ya inu ndi aneba. Atumiki anzanga, mukhoza kukhala nayo overnight yanu nokha nokha, kapena ndi abusa anzanu, tabwera ndi abusa atatu kukumana ndi kukhala ndi overnight mnyumba mwanu. Bwanji mukonda gonagona? Bwanji mumangogonagona osapemphera? Overnight ndiyofunika kwambiri. Pangani 2025 mukhale ndi ma overnight apa nokha jangapo. Usiku wonse, masiku 366, no overnight apa gu yajeni yawekaweka, eh? Kumangogona masiku onse, kumaliza kugona masiku onse 366 opanda overnight yawekha. Chaka chino chokha taphunzira, udzaperekera umboni. Lero, lero believer, tikunena kuti nyimbo zolemekeza ndi kutamanda Mulungu. Believer, kudziko kuno kuli nyimbo, anthu amayimba nyimbo. Ndamvapo ine nyimbo, ndaonapo ine anthu akuyimba, akuvina nyimbo dzina dzinkumadabwa, akuyimba dzichani? Kolasi imeneyi ili ndi chani? Lero believer, ndili mkatundu ku nyimbo. Muli bwanji inu amene mumapeka nyimbo inu? Muli bwanji inu amene ili mphatso yanu? Ndimafuna ndilize khwerere. Kudziko kuno kuli nyimbo, kukulembedwa nyimbo, kukupekedwa nyimbo. Nyimbo zinazi nzamaliro, nyimbo zinazi nzosinjilirana, nyimbo zinazi zamanitumani, nyimbo zinazi, nyimbo zinazi sizoyenera kuyimbidwa ndi ana Mulungu. Nyimbo zinazi nzaziwanda, nyimbo zinazi Mulungu, Mulungu sapezekapo. Timanthamangisa Mulungu pa nyimbo. Ndimafuna nnene lero, mudzisamala ndi makolasi amene mumayimba ku church kwanu. Mtumiki mzanga, usamasekerere makolasi onse. Kolasi ina ikayimbidwa, udziyimvesera kuti muli message yanji mkolasi, chifukwa makolasi ena amene timayimba nkumavina kutchalichiku amakhala adziwanda, adziwanda. And musamale kwambiri mukamayimba kolasi yongonena "Satana, Satana". Ayi, mukamayimba kolasi yanu, Satana musamantchulemo. Mundimva ka? Kolasi yonse kutha kuyimba "Satana, Satana", ati bwanji? Ati "Timponde, timponde, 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 timponde Satana". Ng'oma zili mkati, tili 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 tili, "Timponde, timponde, timponde Satana, ponda". Mwini mumamponda Satana, mungamamenye zimene b b, ati "Tikumponda Satana". Adakusani ndani sana mumamponda choni? Ena mendo kupweteka, kumenyesa basa, "Tiponda, ponda, ponda, tikumponda". Ndani adakusani kuti sana timamponda choni? Mukamaweruka church, "Tamponda Satana". Mamponda inu, mwamponda Satana ifo chakola simene mukavina. Nyimbo zimene zimayitanisa ziwanda. Nanga simukuntchula Satana uja? Ndi amayandikira ndithu, kuyandikira ndithu na anthu akundipembedza. Mukamachulusa kuntchula Satana mu nyimbo yanu, ndiye kuti mumakhala mukupembedza Satanayo, ndiye Satana uja amayandikira. Inu simumadabwa mwayimba kolasi, ziwanda zayambika chifukwa cha kolasi. Inu magoza mumaganiza kuti ni mzimu era kuyenda. Nyimbo mwayimbayo mwamuyitana Satana, afika ndi dziwanda dzache, mudzamva "He he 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 he." Ha, ha. Nyimbo ili mkati, satana timponde, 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 satana timponde. Chiwanda chafika mwa mzimayi. Hau, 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 ha, ha. Chamabagera lega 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 dzochimva ti raichamani raichamani dzonena dzake dzasamveka. Chibagera chimene angachiponye pamenepo kumgwira wina kugwesa mpaka na kuchipatala afika. Chifukwa chani? Nyimbo zapatchalichi, nyimbo zapatchalichi kamudadzitenga kuti kadapeka ndani simumadziwaso. Inu amene mumayendesa ma service, mumatchedwa kuti MC, worship leader, nyimbo ilonse ikayimbidwa mudzimvetsera. Mukamva nyimbo ina ili satana satana, tayimisani, simudalakwe, iyimiseni. Kayi kukoma kwambiri, kayi kuvinika kwambiri, iyimiseni. Haleluya! Nyimbo zina zimatsutsana mawu a Mulungu. Pali nyimbo ina anthu amayikonda kwambiri, atikachita bwino tikadya mana uko kukenani, tikadya mana uko kukenani. Believer, mbadwo uno tupita kukenani, Tupita ife tikufuna mmaganiza kuti mana nchakudya chabwino? Mana ndi chakudya chabwino eti? Nkumavina anthu mpaka nathukuta kale, manja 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 manja, kana ti za Yesu, za Yesu izi, nza Yesu izi. Tikadya mana uko kukenani, tikadya mana uko. Utakhala ulendo wakumwamba ngwa mana mana, believer, siningausirire. Believer, kuli zabwino kumwamba, kuli zabwino mparadizo, zimene maso sadaone, zimene khutu sidaone, zimene Khristu Yesu akonzera woyera mtima. Kuli zonuna, kuli zotsekemera. Pamwamba pa zonse, believer, tamvera, tikakhala ndi Ambuye kwamuyaya, kulibeko imfa. Makolasi ena muzidabwa nawo. Baibulo ikuti cha? Baibulo ikunena kuti bwa? Haleluya! Muzisamala nazonso nyimbo za praise and worship. Kuli ntchito, kuli ntchito mchalichi muja. Timakhala ni nyimbo za makolasi, timakhala ni nyimbo ya zopereka, ndi tidzimba nyimbo according ndi nthawiyo. Haleluya! Akati ni nthawi yopereka, imbani nyimbonso zoyenera ndi choperekacho. Mawa tidzifesa mbewu za kumunda, tidzakwera tonse ndi zipatsozo. Nyimbo yopereka, ndi zipatsozo, ndi zipatsozo, ndi zipatsozo. Mukupereka. Ziliponso zambiri zoperekazo, zilipo zambiri. Tikatha kuimba nyimbo zopereka, tikati nthawi inoyo ndi amakolasi ino, nyimbo zake zidzilemekeza Jehova. Tili modzika. Pali makolasi ambiri abwino wati tikhozefe kumayimba makolasi omangirira. Makolasi enawa musamale nawo. Amen. Nyimbo zolemekeza ndi kutamanda. Tikamati nthawi ino ni nthawi ya worship, zikhale nyimbo zolemekeza ndi kutamanda, osati nyimbo yopempha zinthu, osati nyimbo yodandaula mavuto a amuna anu mukubwera nawo mu worship. Nyimbo imene kuyimbidwa ndi zimene akumana nazo usiku, agwebana ndi amuna ake, man to man. Ayi, ayi, nyimbo yolemekeza. Baibulo inena kuti Paulo ndi Sila atamangidwa ali ndende, pakati pa usiku adayamba kuyimbira Mulungu nyimbo, akupemphera ndi kumantamanda Mulungu, nyimbo zolemekeza. Tikamanena kuti nyimbo zolemekeza ndi kutamanda, ndi nyimbo zimene zimafotokoza, nyimbo zimene zimasimba za ukulu wa Mulungu, nyimbo imene imanena za chimene Mulungu ali. Tili mwadzi, believer? Pali nyimbo zina timazimba zachifatse, koma nyimbozo sizolemekeza, nyimbozo zopempha. Ndipereke chitsanzo. Ndimayikonda nyimbo imeneyi kuyiperekera chitsanzo kwambiri. Haleluya! Mundiyendele ineyo, mundiyendele ineyo. Yesu mwana wa Davide, mundiyendere ineyo. Nyimbo yetu mulibemo worship. Nyimbo yetu tikupempha kuti Mulungu atani? Yesu atiyendere. Ndiye nthawi ija kuti tikuimba nyimbo zolemekeza ndi kutamanda, nyimbo iyi isayimbidwe. Haleluya! Mwina muyimbe nthawi mukupemphera odwala. Tili modzi mwana Mulungu. Zimaoneka, imaoneka chifatsa and ndi keyboard ndi guitar ndi drum maita kugwira pi pi pi. Yesu mwana wa Davide, wo iyendere ineyo. Imamveka bwino choncho, koma mkatimo mulibemo kulemekeza, mkatimo mulibemo kutamanda ndi kulemekeza Mulungu. Iyi njopempha, iyi njopempha, iyi njofanafananso ndi ija ina kuti china chake chatsopano. Imene ichanso siya worship iyi. China chake chatsopano chichitike pamoyo wanga, china chake chatsopano pamoyo wanga. Oh, andichigwire ndi manja anga, wandichione ndi maso anga, china chake chatsopano pamoyo wanga. Muli malemekezo umumu, muli malemekezo, koma imachita kukoma nyimbo imene ikukoma anthu kweza, ena amachita mpaka nakulira nayo akasinjopempha. China chake, china chake, china chake, ngakhala oyambisa amachita kulira nayo. China chake, china chake, china chake, china chake, Ambuye, china chake ndichione, ndichione, ndichigwire, ndichigwire, china chake chatsopano pamoyo wa makamaka kumayambiro kwa chaka ngati chonchi, afuna chatsopano achigwire, chione. Nyimbo iyi mulibemo matamando. Nyimbo iyi njopempha iyi. Nyimbo iyi, nyimbo iyi, nyimbo akufuna china chatsopano Mulungu achitire, osati angomva koma achione komanso achigwire. Believer, dzilemekeza Mulungu mu nyimbo. Paul ndi Sila adamuimbira Mulungu nyimbo yoramanda ndi kulemekeza ndende. Haleluya! Nimanena nthawi zonse, nyimbo zina zimaoneka ngati zakale koma zili ndi message yolemekeza ndi kutamanda Mulungu, ikufotokoza za chimene Mulungu ali. Mwachitsanzo, yakaleja, "Ndinutu wolemekezeka", mukumva worship, "Ndinutu wopambana". Nyimbo zimveka chonchi kulemekeza Mulungu, nyimbo zimveka chonchi kuti kunkuza Mulungu, nyimbo zifotokoza chimene Mulungu ali. Ndinu Mulungu woyera, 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 ndinu Mulungu woyera wa Israeli. Munthu ndani wonga Yesu? Haleluya! Munthu ndani wonga Yesu? Haleluya! Say haleluya, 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 amen. Mukuimva nyimbo biva? Mukuimva nyimbo? Loya wa maloya, oh, loya wa maloya, wa mfumu ya mafumu, ndi mfumu Yesu, mfumu ya mafumu. Hey, loya. Wamaloya idzilemekeza Mulungu nyimbo, idzitamanda Mulungu nyimbo. And nyimbo zimenezo ndi zimene zimamtsitsa Mulungu. Mzimu Woyera umapezeka pamalo. Anthu pamene pachamaita kumva pano sitili tokha pano. And kumwamba, kumwamba matsika malemekezo amenewo, osati nyimbo dzongopemphapempha, nyimbo za maliro, nyimbo dzongodandaula, nyimbo za dzifukadzifuka, ayi. Pewani kuyimba nyimbo zanu zanu, mudzimba nyimbo zolemekeza ndi kutamanda mu nthawi yontamandayo. Palinanso imene anthu amayikonda kwambiri, koma nyimbo mulibe worship. Haleluya! Mwezi nyimbo yake, "Utsika ulemelelo utsika". Iyi ndi message chabe kuti Mulungu amatsika nthawi yanji, pamene wayera mtima ayamba kulambira. Utsika ulemelelo utsika. Mumu mulibe mo worship, koma anthu amayikonda kwambiri. Ayenda Mzimu Woyera ayenda. Mwina tayikani kumapemphe, mukupemphera anthu odwala mbali imeneyo. Ayenda Mzimu Woyera, chifukwa mulibemo matamando. Ndimafuna mumvetse tena kuti tikamanena kuti nyimbo zolemekeza ndi kutamanda, ndi nyimbo imene ikunena, ikufotokoza, ikusimba za ukulu wa Mulungu. Mundimva? Nyimbo za ukulu wa Mulungu. Haleluya, haleluya! Tili mwadzana Mulungu nyimbo zimenezo. Mamona David kusalima atibwa, "Yehova nkaka yanga, Yehova ndiye mphamvu zanga, Yehova chipulumutso changa." Nyimbo limene jaripeka kusalima chapter number 18. Tikamayimba nyimbo zolemekeza ndi kutamanda, za mphamvu zimachitika. Paul ndi Sila atayamba kulemekeza ndi kutamanda Mulungu ali mu ndende, ali andende onse adamva. Anyamatawo asadagone, padali pakati pa usiku, adayamba kulemekeza, adayamba kutamanda, adayamba kumkweza Mulungu. Malo modandaula mu ndende, Paulo ndi Sila adayamba kuyimbira Mulungu nyimbo zolemekeza ndi kutamanda. Chochitika, tamvera nokeda wamvera, akuti makomo and I mean, maziko a ndende adagwedezeka, maunyolo a manja, maunyolo a miyendo onse kumasuka, zitseko za ndende zokha open. Haleluya! Nkuti kuti ati ndindoyo pomwepo, ndindoyo tulo msilikali, anthu akuyimba nyimbo zolemekeza. Mlonda adagona mfuti ili m'manja. Pamene adzidzimuka kupeza zitseko zatseguka, kenako akutenga mpeni wake umakhala mchuno mwa msilikali, achisolola chikwanje chake, afuna azikhweze, afuna azibaye. Mawa ndikanenanji kwa ofesi? Paulo ndi Sila komanso andende athawa. Afuna aziphe. Paulo akuti, "Usadzipweteke wekha." Mudziwa munthu olemekeza Mulungu amakhalibe mantha. "Usadzipweteke wekha, tonse tili muno." Akuti adatenga msangamsanga nyale ndi kulumphira mkati. Believer, asilikali aja mkati sakondwera namoyo. Mmakhala mikodzo, ena mapangira bibi momo, mmakhala kafungo konyansa. Koma day yokha msilikali wamfuti adadzilumphira mkati ndi nyale. Atalumpha, akunjenjemera, akunthunthumira, nyimbo zamatamando, akunthunthumira kuiona ndende yatani, maziko agululuka, kuona maunyolo amene adamanga, kuona maunyolo onse aja ali pansi, mbweza thakuduka, kuyang'ana zitseko amene zatsekukira. Mlonda osamvetsa msilikali funso imene kupereka kwa Paulo ndi Sila, "Ndichitenji muna inu kuti ndipulumutsidwe?" Paulo ndi Sila mzati, "Ambuye Yesu ndipo udzapulumuka iwe ndi apabanja pako. Khulupirira Ambuye Yesu, udzapulumuka iwe ndi apabanja pako." Sadamuze kuti akajoine chipembedzo, sadamuze kuti adzichita zakuti kapena udziyenda ndi ndodo, sadamuze kuti udzimeta mpala, ayi. Sadamuze kuti udzisunga ndevu zambiri, ayi. Sadamuze kuti udzipemphera Lachitatu, ayi. Sadamuze akuti ukhulupirire Ambuye Yesu ndipo udzapulumuka iwe ndi apabanja lako. Believer, chipulumutso chili pamene ukukhulupirira Yesu. Minus Jesus, believer, tamvera, ndi moto. Mumayimba nyimbo zotani? Nyimbo zimene mumayimbazi, maziko a ndende yanu angagwedezeke? Nyimbo zimene mumayimbazi, maunyolo anu angaduke? Nyimbo zanu zachifukwazi, nyimbo zanu za maudanizi, nyimbo zanu zosinjirirazi, nyimbo zanu za ziwandazi, nyimbo zanu zopanda tanthauzozi, kodi maunyolo, kodi zitseko za ndende yanu zingamasuke? Phunzirani kuimba nyimbo zotamanda ndi kulemekeza Mulungu. Amamasula undende wanu, zitseko zimatseguka, alonda amakumana ndi Yesu nkupulumuka. Malemba kuti bwa musiku omweyo mlondayo adatenga Paul ndi Sila mpaka na kunyumba kwake, kadyesa, kasambisa, ndikubadza alowesanso mundende. Ni nkhani yayitali, sitili kumeneko lero, koma ndimafuna ndikuwuzani, 2025 mulemekezeni Mulungu ndi nyimbo, mulemekezeni Mulungu poimba nyimbo, nyimbo yolemekeza ndi kutamanda. Nyimbo zina zikhale zopempha zosowa, tizizimbanso nthawi yopempha zosowayo. Nyimbo zinazi zakhala kuti ni nyimbo chabe zolimbikisa, tiyimbenso nthawi imeneyo, osamasakaniza nyimboyi. Nyimbo ya worship izikhala ya worship. Mtumiki akubwera kuti adzalalikire, tisadatere teni timulemekeze Mulungu, tiyimbe nyimbo zolemekeza Mulunguyo mu nthawi imeneyoyo. I believe ndikulankhula ndi wina wake chatsopano. Mulungu apitirize kulankhula kunsi kwa mitima yanu. Samalani ndi nyimbo. Ena ziwanda zimakulowani pa nyimbo. Samalani ndi nyimbo. Ena mavuto amakulowani mu nyimbo. Mudzisamala. Si nyimbo zonse makina kuimba, munthu wa Mulungu, ayi. Mundimvaka? Munthu wopemphera kuimba ndithu wekha wekha nyimbo za ndale zokhazokha. Sendera, sendera, asendere ndani? Batili langa imakhalalo, ungamayimba nyimbo imene munthu wopemphera zimenezo? Ambuye akuthandizeni kwambiri. Olo nyimbo zimene mumakonda kumvera, muzisamalaso nazo kwambiri. Zikhoza ziwanda kukulowani mu nyimbo mumakonda kumvera. Mumamvera nyimbo za ndani kwenikweni? Ma channel amene mumakonda kuonera ngacha pa TV yanu mmaonera biliva. Mulungu akuthandize kwambiri. Zina zimene zikukufekesa mpempherozi, zimene umaonera, zimene umamvera, zimene umayimba, umalimba nyimbo ziti? Mawa mundilondole. Mutithandize Mulungu wa Israeli kusiyanitsa nyimbozi. Wina wake azunguzika, sakumvetsetsa uyo, pamene wina uyo amvetsetsa chimene Mzimu Woyera mwanena. Pempho langa, tithandizeni kuti tiyimbe nyimbo zolemekeza ndi kutamanda, kuti kumwamba kutsike, undendewu uchoke. Mdzina la Yesu woyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.